Lagi apa? Lagi ngomong Dede Aal. Lagi ngutak-ngatik kulkas. Ada apa aja Dede kulkasnya Dede? Ada apa aja? Lagi di video. Itu sana. Tuh ada donat tuh, donat. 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 Itu mate. Itu mate. Iya, iya boleh sok. Dede mau apa? Hah? Dede mau apa? Buah. Tahu gening buah? Buahnya peot. Itu Dede ada donat Dede, mau nggak ini? Nih. Donat. Enak loh. Mau nggak? Mau apa ambil? Mau kue? Sok mau apa Dedenya ambil? Ba. Udah. Tutup ya. Tutup nggak? Mau nggak donat? Nggak mau. Itu teh Dede, itu mah teh, bukan makanan. Itu juga teh. Simpen. Nih, biskuit mau ini, mau ini enggak? Nah, mau enggak? Ambil. Mau donat? Ambil aja donat, makan. Kalah dibuang. Nih aja nih, ambil nih. Enggak. Atuh maunya apa Dedenya? Enggak ada apa-apa. Sirop. Air. Teh. Teteh. Kopi. Nih kopi nih. Nih. Kopi. Mau Roma Dede? Ambil aja. Nggak bisa ambilnya. Nih, ntar ambilin ya. Nih, Dede nih. Nah. Nggak diterima. Buah Dede. Emang Dede punya buah? Punya? Punya Dede? Iya, punya berapa? Iya Dede punya buah berapa? 1. 4. Lu banyak gening, punya 4. Banyak. Wah, udah tutup ya. Tutup ya. Sini. Alhamdulillah. Dede tehnya, ambil Dede tehnya.